Peugah bah traweh. Nyoe, sa tapeugah bah traweh, langsung diba lam ulée teuh lapan, peuet goe saleuem, na lapan, dua goe saleuem, na 20, 10 goe saleuem. Ureuëng 20 hana nyang 20 rakaat limong goe saleuem. Ya, tapi ureuëng lapan na nyang lapan rakaat dua goe saleuem. Ya. Nyan nyang toh lé nyang beutôi. Ya, kan? Nyang toh nyang beutôi. Ya, taneuk peugah 20, igob ipeugah lapan. Taneuk peugah lapan, igob peugah 20. Nyang beutôi nyang toh lé. Nyang ka teuntée salah ilée kan, ya hana seumayang. Ya, nyang ka pasti salah. Ya. Meunoe. Bék lôn tuan peugah 20. Sang-sang sabab lôn ureuëng 20. Kiban lôn peugah 20. Dan bék lôn tuan peugah lapan. Meunyoe lôn ureuëng lapan, lôn peugah lapan. Meunyoe ureuëng peugah, meunyoe tatanyong bak ureuëng 20, geupeugah 20. Tatanyong bak ureuëng lapan, geupeugah lapan. Pajan beutôi teuma? Ka meunan? Nyoe pura-pura, pura-pura. Malam nyoe pura-pura. Taraweh nyan gohlom duek rakaat. Ya, ban. Taraweh gohlom duek rakaat. Taneuk mita, taneuk seutôt inoe tatanyong bak hakim. Tho hakim ileumé, padub rakaat taraweh. Kamoe nyoe hana meuduek lom. Na peugah 20, na peugah lapan. Pura-pura. Pura-pura. Ya. Taci teubaca saboh hadis. Taci kalon ilée. Ya hadis neurawi lé Sayyidina Jabir. Shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samana rakaatin, summa autara. Telah neuseumayang oleh Rasulullah dengan kami delapan rakaat. Kemudian Nabi witir sendiri. Yang dengan kami lapan rakaat. Setelah lapan rakaat dengan kami, Nabi witir. Hana roh kamoe, sidroe Nabi, summa autara. Meunyoe roh kamoe nyan summa autarna. Nabi neukheun, Jabir neuhikayah ngon summa autarna. Nyoe lé Sayyidina Jabir neuhikayah buet gobnyan ngon Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oh, lôn tuan baca hadis nyan, ka langsung iba lam ulée. Nyan, nyan, nyan ka nyan, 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 nyan ka lapan. Ka lheueh peugah bunoe, peugah hana meuduek lom. Nyan, nyan hana si lé. Nyan. Lapan rakaat. Pakon Nabi watée geuwitir sidroe geuh? Padahai witir juga sunat berjamaah. Taraweh sunat berjamaah, witir sunat berjamaah. Apa pasal Nabi witir sendiri sementara sahabat tidak witir berjamaah dengan Nabi? Ya, rupanya periksa punya periksa. Ada sahabat menghikayahkan, sebelum Nabi keluar dari rumah Nabi ke masjid, Nabi udah duluan salat di rumah. Nyan, mak mungken geudeupue? Mungken. Rumoh Nabi meudempek ngon seumeujid. Dan hana payah tapakék mi. Tasinget piyueng mantong bak rumoh Nabi, deuh tadeungoe ureuëng meusah-meusah dalam geupeugah. Karena bintéh dari ayuman kurma, ka meunan? Nyan tanah geuturab nyan, nyan keuh toe that. Jadi, kadang-kadang su tapak lam masjid deuh neudeungoe di rumoh Nabi. Su tapak di rumoh Nabi deuh neudeungoe lé sahabat di masjid. Karena rumoh Nabi berdampingan. Mita jak u Madinah, rumoh Nabi nyang keuh bak kubah Nabi nyoe, nyang keuh na rumoh Nabi jameun. Ureuëng seumayang bak raudhah dum nyan. Nyan raudhah masa Nabi kon kana. Ya, jadi raudhah ngon kubah Nabi kan berdempetan. Maka, ya, maka mungken keuneuk teupeue lé sahabat. Rupanya, bit keuh Nabi geuwitir sidroe. Kabeh taraweh. Roh gohlom Nabi neuteubiet keunoe masjid, Nabi ka lheueh neuseumayang 12 di rumoh. Tinggai lapan u masjid. Tajumlah lapan ngon 12 padub? 20. Ateueh peugah meunan, wajar Nabi neuwitir. Witir Nabi bak akhé taraweh. Ateueh hikayah meunan. Satu. Na sahabat neupeugah, "Lôn hana lôn teupeue na neuseumayang Nabi roh gohlom geuteubiet. Nyang lôn teupeue lé lôn, Nabi watée neuwoe masjid, neusambong rumoh." Di masjid lapan, neuwoe rumoh, Nabi neusambong taraweh rumoh lapan rakaat. Nyan nyang lôn teupeue lôn. Ateueh peugah meunan, lapan di masjid, 12 di rumoh. Padub jeuet? 20 cit. Ateueh hikayah meunan, maka witir Nabi di teungoh-teungoh rakaat taraweh. Dan sah. Nyan. Meuseu tawitir kon dia di ujong taraweh, di teungoh-teungoh. Sah cit, tapi nyang gét witir di teungoh-teungoh, di ujong taraweh. Ka dua. Na sahabat lom neupeugah, "Lôn hana lôn teupeue Nabi na neutamah. Roh gohlom geuteubiet hana lôn teupeue na neutamah, na neupeubuet di rumoh. Watée neuwoe di masjid pih hana lôn teupeue keu na geutamah. Nyang lôn teupeue lôn nyan keuh seumeujid sagai lapan." Ateueh peugah nyan nyoe 20. Kon lapan. Geupeusaho mandum. Watée geupeusaho mandum, meuihtimal treuk ka muhtamé. Kiban nyang beutôi lé. Peue nyoe teuma Nabi roh gohlom geuteubiet geuseumayang di rumoh 12? Nyan pih nyoe sang. Ata geupeugah di Nabi geuwoe geuseumayang 12 di rumoh, nyan pih nyoe sang. Nyang peugah lé sahabat hana geutamah di rumoh 12 boh roh gohlom geujak, adapun lheueh geuwoe. Cuma nyang di masjid mantong, nyan pih nyoe sang. Mandum ka nyoe ihtimal, mungken keu meudeh, mungken keu meunoe. Mungken keu lapan, mungken keu 20. Watée ka mungken meunan, ihtimal meunan, na saboh kaedah, kaedah usul fiqh. Nyan, "Iza tatarraka 'ala dalilil ihtimalu, tasaqqata 'alaihil istidlalu." Ketika dalil nyan telah datang ihtimal, telah datang ihtimal terhadap dalil, maka dalil itu tidak lagi bisa dijadikan sebagai dalil. Meunyoe meunan, ateueh kaedah nyan, hadis "Shalla bina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam samana rakaatin summa autara", geuseumayang Nabi ngon kamoe lapan rakaat, kemudian geuwitir, nyan hadis nyan han jeuet lé keu tameudali bilangan rakaat taraweh. Pakon? Datang ihtimal. Han jeuet keu dali nyan. Meunyoe taneuk meudali nyan keu jumlah bilangan rakaat, han jeuet cok keu dali. Pakon? Telah datang ihtimal. Ini kaedah. Ma watée hana nyan teuh meudali laén? Ya, meuseue. Jadi, Nabi nyang neuseumayang lhée malam. Peugah 25, 27, 29. Na hikayah 23, 24, 25. Lhée malam sagai Nabi nyang neuseumayang masjid. Pertanyaan lagi. Nyan nyang geuteupeue lé Jabir watée Nabi seumayang masjid. Watée Nabi hana geujak u masjid. Padub rakaat Nabi geuseumayang rumoh? Nyan ka hana meuduek lom. Watée beungoh Nabi hana neuteubiet beungoh nyan, sahabat-sahabat ka geupreh-preh. Neutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, hana neuteubiet beuklam kamoe nyoe meupreh-preh inoe?" Seuôt Nabi, "Lôn takot Allah neupeuwajéb taraweh keupada gata. Meunyoe ka wajéb, nyan gata leumoh ék tapeubuet. Meunyoe ata sunat, meunyoe ék tapeubuet, hana ék, hana dosa. Tapi meunyoe ka wajéb, nyan gata leumoh ék tapeubuet, dosa teuntreuk. Maka hana lôn teubiet lôn, agar Allah hana neupeuwajéb seumayang taraweh nyoe keupada gata." Nyan. Jadi, bak watée malam Nabi hana teubiet, nyan hana soe teupeue padub taraweh. Óh lheueh nyan habéh taraweh, habéh puasa. Ka habéh puasa nyan ka Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Óh lheueh nyan Nabi cuma saboh thon sagai nyang neusyiarkan taraweh berjamaah. Óh lheueh nyan ka hana lé, ka wafeuet Rasulullah. Ya, watée ka wafeuet Rasulullah, khalifah pertama Abu Bakar. Hana jeulaih lom. Kemudian Wafeuet Saidina Abu Bakar, khalifah keudua Saidina Umar. Watée Saidina Umar nyan meuneupeusaho teuh ureuëng di meuseujid, nyan beureukan seumayang taraweh meukelompok-kelompok. Idéh saboh teumpuk, idéh saboh teumpuk. Na idéh na jamaah, idéh na jamaah. Jamaah maséng-maséng lagée bak kitab peurukunan ju. Ureuëng inong laén imum, ureuëng agam laén imum. Nyan, keutika Saidina Umar bin Khattab khalifah, maka neupeusaholah jamaah lam masjid dan neupeugét taraweh lé Saidina Umar 20 rakaat. Nyan, bak buet Saidina Umar deuh taraweh 20 rakaat. Sampai habéh Ramadan 20 rakaat. Wafeuet Saidina Umar, khalifah nyang keulhée Saidina Utsman, mantong geuikot jeujak Saidina Umar 20 rakaat. Wafeuet Saidina Utsman, khalifah Saidina Ali, mantong geuikot jeujak Saidina Umar 20 rakaat. Bahkan euntak ngon taraweh ukeue, insya Allah, thon ukeue, di Madinah dan Meukah teutap taraweh 20 rakaat. Nyan nyang seumayang di binéh Nabi éh. Teungku sekalian yang dirahmati Allah. Nyan. Maka bak buet Khulafaur Rasyidin lah, deuh lah buet Rasulullah. Nyan inan jawaban pertanyaan bunoe, padub rakaat taraweh? Nyan barô na jeuet tajaweueb ngon buet sahabat 20 rakaat. Pakon meunan? Nyan, meuseu ureuëng geuseumayang kon 20, padub cit? Lapan. Pakon geuseumayang lapan? Hai lapan sunnah Nabi. Meuseu, oke lah Nabi geuseumayang lapan. Jeuet cit hana peue-peue lé. Tapi Nabi kon meunan geuyue. Nyang Nabi neuyue, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin." Katakanlah sunnah Nabi taraweh lapan, pura-pura. Tapi ata sahabat 12. Nyang lapan cok, nyang 12 cok, tapeusapat jeuet 20. Nyan barô na alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin. Ureuëng geuseumayang 12 mantong geuikot sahabat, han jeuet, kon meunan Nabi yue. Lôn 12 mantong, ta sahabat. Ha, kon meunan. Nyang Nabi yue, "Alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin al-mahdiyyin." Mutlak jamak, ata lôn cok, ata sahabat lôn cok. Maka di sinilah jawaban, baru na jawaban nyan taraweh 20 rakaat ketika geutanyoe ka taamalkan dengan sunnah Nabi dan sunnah Khulafaur Rasyidin. Le that-that contoh-contoh laén lom. Nyan. Kôb le, mat tungkat teungku nyan, nyan mandum sunnah Nabi. Ya, bahkan geupeugah meuhana tungkat, meunyoe hana sapeue-sapeue na, tiang mimbar geuyue mat. Sabab sunnah. Nyan, ban. Teungku sekalian yang dirahmati Allah, nyan adalah contoh, "Fa alaikum bisunnati wa sunnati khulafaur rasyidin al-mahdiyyin." "Addu 'alaiha bin nawajis." Nabi neukheun, "Kap, gigit olehmu di atas sunnahku dengan gusi." Nyan, rahang, gusi nyoe, nyan, ngon gusi. Pakon Nabi neukheun ngon gusi? Kan hana geuyue kap ngon gigoe. Gigoe nyan na masa teulheueh. Ka meunan? Ya, meunyoe ka teulheueh gigoe, meunyoe geukap ngon gigoe sama dengan nyan hana peue takap lé. Artinya peue? Kap sunnah Nabi na batas. Seulama itakap, takap, nyang hana geukap lé, hana kap lé. Mumat ngon sunnah Nabi sang-sang na batas. Meunyoe ék taumat, taumat, meunyoe ék taumat, hana umat lé. Nyan meunyoe geukap ngon gigoe. Tapi ngon gusi. Watée mantong gigoe gusi na, gigoe teulheueh gusi kekal. Maka nyoe ku. Artinya apa? Kapan pun, di mana pun, di mana pun, kapan pun, tetap kamu berpegang dengan sunnahku dan sunnah Khulafaur Rasyidin. "Wa iyyakum wal muhaddatsatil umur." Takutlah kamu, pekerjaan-pekerjaan yang diada-ada. Fa inna dzalika bid'atun, sesungguhnya pekerjaan yang diada-adakan itu.